Sali-sali domay, dong-dong ay si dong ilay. In sali-sali domay. Dong-dong ay si dong ilay. In sali-sali domay. Dong-dong ay si dong ilay. In sali-sali domay. Ay si dong ilain sali-sali domay dong ay dong ila lalaki. Hanoi, Hanoi, mata kuda ko kapamintan ng konmikipokno. Mata kuda ko kapamintan ng konmikipokno. Hanoi.